Saa sya vilingi wa maũvoo. Kana mũthenya waku nĩ wa kwaĩla na ũendee na kũtinda nesa kũvikĩa vau twĩ mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Masaanĩ ma Afrika yũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 16, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. MCA wa ward ya Kalakala kũya Masinga, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwakũlya Akenya maendee na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kĩthitonĩ kyake kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka tũendete. Aineenea kĩlungunĩ kya Mũkava Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwanthi nĩwamũweta Kalonzo tawe mũtongoi weka ũtonya kwovosya Akenya kuma mokonĩ ma ũtongoi ũla waũweta ta mũthũku wa President William Ruto. Kavindanĩ kau, Mwanthi nĩwatetea vanene ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, vaa aivũthĩĩsya ateti ala angĩ meũmelelya mata ũngavana Masakũ. Ketha ve vandũ ve mwĩĩtu mwanake yu tũtonya ũneena. Mwĩĩtu ũla mwanake vyũ ũtonya ũtwaĩka 2027 aumĩte Ũkamba. Na etawa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩwe nũkwendeka nĩ kĩla ngalĩko. Nĩ kĩla ngalĩko. Ona ũkethukĩĩsya ũũ Ruto aineena akĩsya ũneena wetwa Kalonzo. Ona wethukĩĩsya timu isu Linda Mwananchi na wethukĩĩsya timu ila ingĩ, ĩsyĩtwa Kalonzo yĩlĩ o future. Yĩ future nũndũ nĩwe yu so far ũvyaa nĩwe ũtonya kũdeal na Ruto. Ona Ruto no wĩsĩ akesa ũkwata ĩvuso yĩũkwata Kalonzo, kũu kwasya nĩ ũsumbĩka. Yĩu nĩ kwasya aĩ ndasindwa, nga akasinda kwakya, akasinda kula sumĩte ngalĩ ĩva. No nũndũ ithyĩ ala twĩ katika opposition, ona kina Sifuna asu, Linda Mwananchi yonthe, nĩtwĩsĩ at some point tũkakomana. Nũndũ ithyĩ twĩ na thĩna ũmwe wa silikalĩ ũla wĩvo, nĩwe ũvinyĩanĩsye mwene nthĩ. Ruto enda ũkang'ana kula sya Western. Na ĩsya ND, Wetangula ndatunga kĩ, Mudavadi ndatunga kula sya Western. Kula isu ikoka na Natembeya na Sifuna syonthe. Wathi Kisii na Matiang'i, sya nini 1.2 syĩvo, tũkakwata. Paa kĩĩmanĩ ve kula mbee wa milioni 4, 5. Isu isyũka syonthe na nĩwonie ona Kang'ata na mayũka ngalĩko ya kwitũ. Na ve ĩvinda ĩla, ĩvinda yũkĩte ũvika. Andũ ve kwĩthe nela ĩtawa mass, nini, defection. Andũ maume katika nini UDA. Vai mũndũ comfortable. Vai mũndũ comfortable na vai mũndũ ũtonya ũtavya Akenya kĩndũ kĩtonya ũtuma mew'a methukĩĩsya silikalĩ ũla wĩvo. Vatĩla myei 10 yu, nde ũndũ, nde kĩndũ tofauti wĩka. Ona eka sata, vai kĩndũ wĩka tofauti ndĩkasenzya. Nũndũ no twĩthukĩĩsye, no tũsyaĩĩsye atongoi ala meĩte kĩvĩla kya county. Twĩna ngavana Wavinya, twĩna nĩw'a Makau nũkwenda, mwana-a-inya, na mwana ũngĩ. Nawe mbee, kĩndũ kya mbee nũnaendie mũlengo wa UDA wa ita. Yu tũikwona kĩndũ tonya ũtavya. Na syĩndũ ila ũkĩte ũneena no syĩndũ ila, wasisya syĩndũ ila ũkwasya ũkwenda kũka kwĩka Masakũ nĩ kĩndũ kya ajabu. No syĩndũ ila syĩkĩtwe. Okie Matuu, Waita okie Matuu oka kwasya asakũa akatwĩkĩte Matuu level 5. Already ngavana Wavinya waakie Matuu yatwĩka level 5. Ona saa ingĩ endaa kũndũ atena information. Kĩndũ kya ajabu. Nĩnonie, yu ayasya ĩ angai, alikai, aka devolve health. Anga ivika katika community. Already Masakũ yĩna community health volunteers mbee wa 2000 ila syamũkaa mĩsyĩnĩ. Mwana ũngĩ vaa Mavoko nĩmasyaanĩw'e. Na nyie ndyaona mwana wĩtasya, wosaa kĩla, kana wendaa mantha kĩla kĩmanthĩtwe mwĩĩtu inya. Nonie kĩndũ kĩ nthoni mũno. Ainewa kaneeni. Pena atongoi anini ta Babu Owino na andũ angĩ makaneena siasa sya national. Nake aitũtheesya nthĩ sya county, aikotũtavya ngoo ya county. Na mokĩte ona national event, nĩwĩsĩ? So, na kũu mĩsyĩnĩ kwĩ syana ingĩ ũsyaasya ũkethĩa ĩ, ve kana kũkĩlasya kwoo kaeni kakambĩĩsya, ose ngane mũkathaũke nake vaa, aya aikesone na kĩndũ kĩthũku. Twĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwakũlya kambuni wa KenGen kũtwaĩĩsya kĩkalo na ene nthĩ kũkonĩa ndĩvi sya itheka syoo ila ikwĩtha iyoswa nĩ KenGen kavindanĩ kala kambuni ũũ ũkwĩthĩwa ũyongela ũkũta wa nzĩa ya kĩw'ũ silanganĩ wa Masinga kana spillway, vala waweta kana ndeĩsa ũsyoka na ĩtina kũtetea ekali ala matũĩte ngumonĩ sya silanga ũsu, vala ũasa wa mita 600 sya itheka ii sikwĩthĩwa iyoswa nĩ KenGen. Kavindu aineenea kũya Kakuku, Ekalakala na Katũlye Masinga ũmbanonĩ wa ene nthĩ ala matwĩte ngumonĩ sya silanga ũũ. Ĩngĩ nĩwaelesya kũsenyw'a kwake nĩ ũndũ silikalĩ kwĩsĩla KenGen yĩthĩĩtwe ĩyosa itheka sya ene nthĩ ma Masakũ kwa kũtũmĩa kĩthũi. Ambao kuhusu hii spiral way ambao inatengenezwa hapa Katulye na kule Kalakala. Hiyo 1.5 meters itachukua like 600 meters ya land yao. Kwa hivyo, before you raise that wall, I am requesting you kindly, and it's not actually a request. These are my people. You are taking their land. They should know how you are going to compensate. Lazima wajue mtawa compensate namna gani, na ni lazima mkae chini na wao mkubaliane kabla hamjapandisha hii ukuta, ndio muweze kuwaeleza mtawalipa pesa ngapi, alafu ni lini, kabla hamjafanya hiyo. Kwa hivyo KenGen, na sijui ni kwa nini mko na vita na watu wangu. Juzi nilikuwa Kivaa, kwa sababu mumechukua mashamba yao na mumeoverlap sana. But I thank God mumekubaliana kulete surveyors wenu na wao walete surveyors wao, muweze kukaa chini muangalie mipaka yenu pahali imefika na kule mumeoverlap, ndio either muwa compensate ama muondoke kwa mashamba yao. Na nataka kujua hata president, hapa Machakos kuna shida nyingi sana ya mashamba. Kwa nini ni Machakos tu? Ukienda upande ule wa Embu, utapata hao watu wa KenGen wamechukua tu sehemu ndogo kabisa, na hata hao watu wa huko pande ya Embu wanaruhusiwa kulima. Wa hapa kwangu wanakatazwa hata kulima. Why the double standards? Kwa nini standard mara mbili? Wale ni watu kama hawa wako huku. Ni wa Kenya. Eh? Hawa ni watu wa kama hawa wangine wako hapa. Tũisonga na mbee, ĩkoani ya kĩlĩngĩsĩ kya wangangania wa silingi milioni 106 kuma kambuninĩ ya Agro Irrigation and Pump Services Limited, na ĩla yĩũmũkonia mũtandĩthya na ũla ĩngĩ nĩ mũteti kuma Mwingi West, Jonathan Ngenga. Ndĩĩsya nĩyĩthukĩĩw'e kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ngũsĩ ya ngalĩko ya ũsikatani yumisye ũkũsĩ wayo. Ngenga asikatĩtwe e na accountant wa kambuni wa Agro Irrigation and Pump Services, Kamau Njuguna, kwa kũseũvya mathangũ ma kyati ma ndĩvi ya mĩio ĩla kambuni yake ya Johnsil Enterprise yanengiwe nĩ Agro Irrigation and Pump Services mwakanĩ wa 2018. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa matukũ 6 mweinĩ wa 7 kotinĩ wa Milimani mbee wa mũsili wa makoani Chief Magistrate Lucas Onyina. And when you talk about business, you're talking about business between who and who, the complainant and who. There are other businesses, but relevant to this particular matter before court. Agro Irrigation was trading. Yes. Yes. So the normal operations were taking place. Yes. Now, this reconciliation, was it generally or it was in respect to a particular client? This particular one, the document that we are referring to here. The document that I'm referring to here was specifically for Johnsil, although there are also reconciliations that are done for a few of the customers as well. Are those other reconciliations for other customers a part of this, contained in this particular document? No. They are not. So this document relates specifically to the second accused person. Correct. Thank you. On 6th of next month, or Yes, you can appear in court on 6th of July. Yes, so mention for directions on 26th of July. Sorry? Not 26th. On 6th of July. Yes. Yeah, please. For record, Your Honor. My office said it's what I'm coming to finalize. That's correct. Okay. Twĩtiana na isu sya wangangania, twĩsyokethya vaa studio, tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsembe matukanĩ, na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Mevo maũvoo meũkonia ndambũka ya President William Ruto kũya France, ũmbanonĩ wa G7, na ĩndĩ maũsũngĩo vamwe na mathaũ ala meũthaũkwa ma World Cup. Ndũkathi vaasa. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kenatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma selikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe Mwĩthya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Saa 7 na kwota nĩ na ũthokya ĩngĩ vilinginĩ wa maũvoo nĩendee na kũmanyĩthya Joseph Mũsyĩmi, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma mĩĩle kana nutritionist sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, nĩwenda ene nthĩ kũsisya mũno mĩĩle yoo ya malĩu na kũola mathĩna ma mĩĩ yoo kũkwatwa nĩ maũwau. Mũsyĩmi aineenea kũya Kangundo ya ĩũlũ aweta kana ũima wa mwĩĩ nũvĩngĩĩsawa nĩ mathĩna ma mĩĩle, na ene nthĩ nĩmaĩle ũtambũka masivitalĩ kũkwata maũtao ĩũlũ wa mĩĩle ya malĩu kũtetheeasya kũsiĩĩa maũwau ta kwambatwa nĩ nthakame na ũwau wa sukalĩ, ala nĩ maũwau mekinyĩe mũno katĩ wa ene nthĩ. Ethĩwa tũithima ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ ũito woo na ũasa woo, nĩ kana tũmanye mĩĩle yoo ũndũ yĩilye, na ala meethĩwa me na kĩlo mbingĩ kana nini, nĩtweethĩwa tũimasomethya ĩũlũ wa mĩĩle ĩla yaĩlĩte, nũndũ kũtw'ĩka waya mũno, kana waya malĩu ala mataĩlĩte, kana waya lĩu ũla ũtaĩlĩte, kana mũnini, nũkwatawa nĩ mathĩna, nĩtonya ũcontribute to ũwau wa hypertension. Kwoou ĩtetha tĩona ene nthĩ na kũmaelesya ũndũ maĩlĩte kũya. Nzĩa imwe ĩta kũolanga mũnyũ lĩunĩ woo na kũya malĩu ala mena mauta maingĩ kana mauĩtwe na nzĩa sya mauta maingĩ nzikaĩonĩ sya kũkitana na ũwau ũsu wa hypertension. Na nĩtwoona ĩmeyumĩlya kwa wingĩ, na ala matonya ĩtha mena condition ingĩ ta sukalĩ, nĩtwĩthĩwa tũineenania namo ĩmwe kwa ĩmwe ĩũlũ wa kũmanage conditions isu me nasyo. Twĩmathuthasya mũno ũkesa ĩthĩa ĩmeũya lĩu balance. Nasya balance ĩkwasya lĩu ũsu ĩwaĩlĩte ĩtha wĩna, twĩthaa na ikundi itatũ ila twĩthaa tĩimaelesya matũmĩe. Twĩthaa na carbohydrates, proteins na malĩu ala matũnengaa kyaũ, vitamins. Lakini kya maana mũno nĩ kwĩtha nĩmaĩlĩte kũua na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tondũ neethĩwa ndiweta vau mbeenĩ, mayaĩlĩte kũua mauta maingĩ, na nĩwaĩlĩte, mũwau nĩwaĩlĩte ũlilya ũtũmĩki wake wa mũnyũ, ũkesa ĩthĩa a consume mũnyũ mũnini. President Doctor William Ruto nũvikĩte mũsyĩnĩ wa Evian-les-Bains nthĩ ya France ũmbanonĩ wa nthĩ mũonza ila syĩ vinya vyũ maũndũnĩ ma iwanda kana G7. Nthĩ ii nĩ vamwe na Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom of Great Britain na America, na Kenya nĩ ĩmwe katĩ wa nthĩ ingĩ itano ila ithoketw'e ũmbanonĩ ũũ. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, President Ruto eikwatiwa kũneenea maũndũ kauta ma ĩlembeta ya Africa na Kenya ta ũtandĩthya, ũiiti, ũĩmi, iwanda na myako ya syĩndũ ta malelũ kana infrastructure. Aineena mbee wa Ruto kũvika France, Minister wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nũwetie kana ĩkomano yĩĩ nĩ yĩkwĩkwatiwa kũneenanĩsya maũndũ ala meũthĩny'a Africa ta ithokoo ila syĩ nthĩ ya Sudan o vamwe na ũwau wa Ebola. A united and concerted effort. It will be also important that the G7 come to understand that the level of interest and commitment they have been putting in other conflict areas, whether it is in Europe or in the Middle East. The reality is that the G7 seem to have neglected active engagement on the conflicts on the continent of Africa. Specifically, a classic example is the Sudan crisis. These are areas in my view, that will require very, very special attention, and concrete outcomes and proposals on the way forward will be very, very useful to help in stabilizing the global economy and also putting an end to the conflicts that have caused severe disruption and humanitarian crisis in many countries. President Ruto has been a very, very important and consequential voice on behalf of the African Union on many global issues. So we expect him to speak to issues that are critical for Kenya, but even more important, he'll be speaking on critical issues on behalf of the continent of Africa. Asante sana. Tumefurahi.